Mu program ya Times Exclusive, Dzulo anacheza ndi olemekezeka a Moses Kunkuyu. Nkhani zimene zinamanga nthenje kwambiri, Brian Banda anawafunsa zokhuzana ndi kusowa kwa mafuta kuti deal ya ku DRC inaenda bwanji, komanso nkhani zokhuzana ndi Blackbox ndi zina zambiri. Tikulandireni kulikonse kumene muli pa Malawi Today. Malawi lero. Tiye ndikhale limodzi pamene tikuonera interview imene kuti zinaenda bwanji. Free and fair election. Mukuvomera kuti mudagwa mchonadi. Where free and fair should mean what? Okay, maybe let's put that aside. Okay. Komati muyanke fusola chiwiri. Okay, it all much it was a free and fair because I cannot justify. Exactly. I cannot justify. So thank you very much. Yeah. Koma nimafuna ndenene kuti munavomera kuti munagwadi mchonadi. Tinavomera kuti chisankho sitidawine. Okay. Yeah. No, you're not answering my question. Mukati mchonadi ndikuti mukubweretsa fairness imene mwangu ivenga withdraw kumene. Okay. Let's not put any adjectives to the object. Yeah. Maringona zoti tidagwa muchadavomerezera president. Tidavomera. Chimene chakugwetsani. Coming back to my area question. Yes. Mwachizindikira. Mvunja nakati mujabana kwake kuti ukhozo mangoloza mwina sopena poloza na dzala uyu matayi kuma icho sida ndi bwino ako sida tere koma zonsezo nkhale fetira kumana national executive ya chipani tidapangana kuti tinakhala meeting muja muna about 8 hours nthawi yonseyo timaloza ndithu akumakhanga tipakuti bwanji wapa kutapa tsiku tidapangana kuti okay zonse tonenazi tiyeni tipeze wena amene atithandizire kuomba mkoto amene umwaukadaulo kuti tione chogwira pepala kuti zakuti sidazite bwino zakuti ozichita sadazichite bwino zakuti ma systems zisamayenda bwino kuti mmene tikupitanso kuchisankho zisankhala about ifeyo ngati Malawi Congress Party but about the whole electoral process in the country chifukwa if we are stakeholders in the elections ndipo stakeholder aliyense kuyambira vota kaya wachipani kaya wabungwe ali ndufu okutakhuza kubweretsapo maganizo ataona kuti zina zake sizimayenda bwino in the whole electoral process ndefe tikhozokhalapo oyambira kuti zinthu zozikakonzedwa kukonza kuchipani nkhalenso kukonza the systems. Muganiza kuti munkaliyendetsa bwino dzikoli in the 5 years imene inu munali mboma ngati MCP. That's subjective. Jifuna aliyense akhoza kuona mmene ndikufunsa ninuyo kuganiza kwa ife ifake ndi mayamba nkunazo kuti aliyense akhoza kuona mmene angaonere koma ifeyo tinazo kuti tinkaliyendetsa bwino dzikoli ndipo kuyankhula kumeneko ndikayankhula ine ndikuyankhula movomerezana ndi amene mu society yathu pa 23 million people amene akhoza kuganiza amene ndikuganizira ine sindikuwayankhira amene anganeneza kuti ayi munaliyendetsa bwino pati chifukwa ino ngasimunangofunsa general dziko kuti liyende pali ma sectors ambirimbiri kuti muyang'ane chuma chathu ndi chinthu chachikulu kwambiri chimene chimativuta the economy so kayendetsedwe ka chuma nkamene kamapangitsa kuti anthu akhale okula kapena akhale okwiya tsono chuma chija nthawi zina chimakhala ndi zinthu zimene zimadzipanga zokha kuti zikhoza kuthandizira ndikuza chuma chanu inu kungozigwiritsa ntchito zimene mulungu amakupatsani tirekeze miyala ya migodi zinthu zimene zokuti simungani tidapanga miyala ndi tidadzipatsa mulungu adakupatsani nthaka ife tigwiritsa bwanji ntchito nthaka nyanja zathu tourism tigwiritsa bwanji ntchito zimenezo ndipo zindikira kufunika kwa zinthu zimenezi tinakhazikitsa ndondomeko ija ATM strategy ija kuti nkhani zokopa alendo tizitani nanga nkhani za malimidwe tizitani nkhani za migodi tizitani ndipo mukayang'ana ma foundations ngati amenewo muona kuti nthawi ya Malawi Congress Party pansi pa utsogoleri wa Lazarus Chakwera mbali zimenezi tinakhazikika kwambiri mukayang'ana mukunena kuti chuma chinali bwino ndakamba za zinthu zimene zimathandizira kuti chuma chikhoza kumayenda bwino ndi zinthu zimene zozo ndizi fangati simungayang'ane zinthu zimene zikhoza kumakupatsani chuma chanu siza nkhani yanga funso langa la chuma osati zothandizira chuma ndi funso limene limayankhana chimodzimodzi isingakhale chimodzimodzi okay simunganene zokuti inu mukamba zakuchena musanakamba za zovala sizingatheki inu ya Brian mmachena chifukwa chani mmachena zovala zimene ndimavala mmene ndimachapira zovala zanga chifukwa adandipatsa zovala ndakula zovala ndapeza ndalama ndi mmachena kuchena simangofika kuchena chuma kuti chiyende chimachokera kuti chuma ife chuma chathu chimachokera okay kumene kumachokera chuma kwathu takhala tisakuzisamala zinthu zimene tsiku lina zidzatipatse chuma chokwanira nkhani ya tourism takhala tisakuyisamala
nkhani ya malimidwe takhala umangopereka mbewu kuti anthu akalima nzokadya basi consumption zokuti kupanga produce zochuluka kuti zigulitsidwa mdziko muno maso kugulitsa maiko akunja tikapeze forex sitinakhalire kupanga zimenezo. Nkhani za miyala yathu imene idatsekedwera kayirekera nimakumbukira kayirekera idabwera nkugwira ntchito kwambiri komwe mutapita mmene kunalira asanatsekuleswa apapa kunali kumvetsa chisoni kumata nthawi ukalonga atsala ndi chani zonse zija anthu amangotenga ati ukayeza unene zapita tukayeza ndipo anafunika pakhale malamulo oteteza zimenezo tazipanga ife kukhazikaso kampani imene zipanga miyalayo ni makhala yopanga mitengo yake nkugulitsa nayo limodzi palomwe amalawi ali nayo pano. Boma lanu la MCP linasamala chuma cha Malawi ngati kunena kwa chuma kuli zinthu zimene ndanenazi ndi boma lidasamala chifukwa mwakamba za chuma si ukamba za akaunti yakupanga mudabwereka ndalama zambirimbiri under your government mudabwereka ndalama zambirimbiri mpaka ngongole zakuti zafika 17-18 trillion mukhoza uloza kuti ndalama zimene tidabwerekazo tidapangira izi ndizi panakhala kuti tikulozera na mafigala munabwerekapo ndalama izi ndabwereka ndalama izi ndakati ndifotokozera koma ndalama zimene zinabwerekedwa zonse mu nthawi ndalama zikasichakwera ndalama zije zimadzera ku parliament nkufotokozera anthu kuti tibwereke ndalama izi tipangire msewu ndalama zije zikabwera ndikumakhala kumene kucha makomiti amene amayang'anira nga ndalama zidabwera zinagwira ntchito imeneyo ndesi mukapeza makomiti achakunena zoti ndalama iyi idabwera koma sinagwira ntchito yake choyamba chimene tinabwereka kuti zigwire ntchito koma tinabwereka mogwirizana limodzi ndi ma MP ya DPP ma MP ya UDF ma MP ya zipani zonse tiyene ngati dziko tibwereke anthu akwakuti akusowa msewu anthu akwakuti akusowa chipatala tiye tibwereke tikapange zimenezo ndiye tinapanga zimenezo mukanena za figa imene kutchulidwa matriliyoni amene aja matriliyoni aja tunchifoti tukamba ndalama zimene zimakhala zikungokwera chifukwa chakutinso ndalama yathu yokhala ndi matsika mtengo koma mukaona pa madola akewo mwino ndalama zija nchimodzimodzi ndalama ile akauti kwaja sikugwa mafigala sibweza kukwera nkumatchulira mmene titchulira moja koma ngati kwaja yatsika imiyo dzulo munali ndi $100 iyo imakhala mwina 700,000 kwaja lero amene mudada kuongoza $1,000 podzatenga makwaja adzafuna mupatse 480,000 kwaja nchimodzimodzi zimene zimakhalira ndiye mufuna muyankha kuti ya nakasiru munandifunsa za ngongole ndenda yankha pawiri choyamba mufusulanga ndoti mukhoza uloza kuti ndalama zimene ndabwereka kapena kudali ngati phwando because akuti magali moto ndanenakale kuti kulembana ntchito kumango mudzi wonse tsone imene mukamba ya ndalama yomwe nakasindu kusamala kwa ndalama sindifuna ndafotokoza kuti kubwereka kwa ndalama zimene tinabwereka ife palibe ndalama zimene mutayambe zoti tinabwereka mujankachitira anzathu kuti tinatenga ku Afrexim komano sinatengedwa ngati ngongole nene ngati grant kenako umuona inali ngongole koma kuseri kuti ubweza koma ulendo timatenga ndalama kudzera ku parliament aphungu onse nkukambirana there is a money bill. Okay, what about ndalama za misonkho ya Malawi? Can you be proud kuti mudaisamalira bwino? In what way? Kusamala kwa imonena kuota 67 billion for example ku State House samachita chani Mwina house 67 billion ya budget ya set up. No, yes. No, now is many easy. Mukatapanga mukazana budget ya pangidwa formula. Budget ya masiku ano si mango tapanga Minister of Finance wapanga present budget ndekena kubase nayo nditene kambo kugwira ntchito akapanga present budget statement je makhande estimates amene organization ati khozopeleka ndalama easy. Ndikumakhala nthawi imene makomiti oyenera kuunikira zimene amakayamba kuunikira makomiti aja akamaunikira mabudget aja isanapangidwe pasi ndipo makomiti amene aja amene ali ma constitutional committee iyo amaperekedwa mpata lapangidwe chair ndi ma MP amene ndachipani yotsutsa ndi makomiti amene aja amapangidwa chair ndi ma MP yotsutsa aja nkukaunikira masabata awiri nkubwerera kudzati taunikira zonsezi ndipo budget imeneyi ili bwino tiye tikapange pasi nkubwera nyumba muja kudzapanga pasi zokuti ndalama imakagwira ntchito yanji inu ndine kuti tiyambe pano litilowera tsikuli koma nkhani njokuti ma MP kuphatikizapo otsutsa amene ali mboma padakali pano amakaunikira budget jankuti ndalama izi zipite uku ndalama izi zipite uku amatizuka kugwira ntchito yanji zikagwira ntchito imabwereranso report ija ku public accounts kuja
kukomiti kuno chaka mbenso ndalama zidapereka chaka chatha zinagwira ntchito motani report imeneyi inu mukhuzipanga access for the sake of, for the public ndoni mekacho memenda choncho kuteko zimene zomwe ndifunse pano ndenzita pa mabiliyoni amenewo panali yakuti yopangira chakuti panali yakuti ayi koma alipo amene anakhala ndi document yonse go 2 weeks nkuunikira ichi nchachani ndipo akamaliza zonse zimene chikutha chaka akakumananso nkuunikira izi zinagwira ntchito imeneja zinagwira ntchito inu akangomaliza itanitsani report koma zoti khale pano inu kumatiwerengera coin iliyonse ino ndini sizingaitike. Okay, so munasamala chuma cha Malawi? Of course. Yes. Ngati sichinasamalike inuyo mulibe umboni simunganeneso ineyo ndibe umboni sininganeneso ngati sichinasamalike tendauze ma MP muli ku parliament unikirani chuma pakuti chinaenda bwanji kuchokera pamenepo a Brian Banda mudzanena momveka kuti sichinasamalidwe kapena chinasamalidwe koma yongodzuka kuti simunasamali imeneyo malamulo siziyenda choncho. No, but we can ask kuti ndalama izi mapanga nazo chani ndipo pofunsa ndalama izi mapanga nazo chani ineyo sindimagwira ntchito kuma institutions zokusaja aboma. Okay. Koma alipo amene amagwira ntchito kumene kuja ndipo aitanidwa kupita ku accounts kuja ukapanga audit maudit report amene aperekedwa ndipo ma MP akafunsa ichi chinatani akamaliza chimene chija itanitsani report inu mudzauze dziko report lija kuchokera pamenepo mudzakhala mukuyigwira ntchitoyo mulondoleza bwino komanso sakhala mongoganiza nkungochula. Okay, because ena amanena kunena kuti where you missed as a government was kuti you were reckless with our money. Hayi akuzonena zimenezo inflation kazi kumveka kuti maprinta ndalama chiyani zimene tidakambapo zoti zikumveka kuti inu mukumbukira nthawi ina zidangomveka kuti ena ake amapereka mafika abodza kwa IMF zidadzatsimikizika pambuyo atachokapo ndi mpata wabwino okuti zimene mumangoti zimakambidwa akachoka umakhala mpata wabwino kuti makiyi amene muchali ndinu mukuzekenetsa failo iliyonse. Okay. Nkhani zokuti ayi inflation ifulena maprinta ndalama panopo sitili mboma amene ali mboma aja kupita kugwira inu agavana ali Reserve tabwana nuku inu auche tabwana nuku akuti maprinta ndalama nchifake dziko inali ndalama zochuluka motere basi pene umembo kwa uzana zinazoona. And you are willing to be scrutinized. I mean zimene samatengera kuti someone is willing. Government boma lilonse ndi anthu ndina Malawi. Musazatengere kuti someone has to be willing. Chili chonse chimene Malawi angafune kuti achidziwe kutere kuti chimene angagwiritse ntchito ndi boma limene lilipo. Okay. Ngati ayika boma lina pamalo boma lisadikirire kuti akamve kuti someone is willing. Boma likangogwira chimene anthu akufunacho nakugwira ntchito imene Amalawi amalicha kuti sidaende bwino. Sadzanena kuti ndi witch hunting. Akachipanga zili zinthu zongolota ndizimuoneka ndi witch hunting koma ngati akuchipanga kumaoneka kuti ndondomeko yake ndi iyo tinamva zakuti ndiye tifuna tifufuze fa lamulo timadzitchula lokha. Okay. Lamulo sungangoti ufufuza mpaka na dzaka 6 tifufuza ayi mukamakayamba muja pezani timaumboni bwerani ndi nkhani zimene zimumba zitagwira kaleji tifuna tikafufuze ichi poyamba ufufuze kuti Amalawi ajamawa asakunene kuti inunso mmango manga anthu mulibe nkhani chifukwa zimene zachitika ifenso zatichitika ndamva anthu akunena zoti mwina ena ake munango amanga alibe nkhani ifo livyonse munalibe nkhani yolimba chimodzimodzi awanso zidzaonekera anthu adzanena zoti munango amanga anthu ache mulibe nkhani so Amalawi panadachenjera kwambiri amadziwa zoti izi nzongomangana zabulezi zopanda pake zongomangana zabulezi koma iwo akhale kuti nkhani tili nayo iyi tikuganizira zakuti chifukwa cha Amalawi achativotera achi teni tifufuze akafufuza nkupeza kuti munthu wina olakwa alipo lamulo ligwire ntchito Amalawi adzakondwera tidzaperekanso phunziro kwa ena amene ali mundale pita kali pano. Boma la DRC akuti lidatipatsa 30 million liters ya mafuta kunoko makuti kudangofika 2.3 mudaziyendetsa bwanji zinthu. No, nkhani ya mafuta nanga simanena za Nokma. Nokma ndi bungwe limene silimapita ndi boma kapena silimapita ndi chipani limakhala pobe. Anokma sikungatuluke mafuta kwina mafuta aja nkumayenda kumabwera ku Malawi kuno popanda kukhudzika kwawo pakayendedwa ka mafuta. Ndengati mafuta amachoka maliters amene madanga 30 million liters kuti ngati imachoka ku DRC pomadzafika kuno inafikira kuti yochepayo
ndi chifukwa chani simunalandire yochuluka. Nokma is still in place as we are talking. Ndi bungwe limene si bungwe limene limachoka ndi chipani kuti kumeneko ndi kukoma kwake koma institutions amene wawa kuti amene analimo aja ngati akuona kuti adandituma ndakuta boma lijaya achivule chimene chocho chifukwa iwo ndi bungwe la boma ndi bungwe la Malawi anene kuti amene adatuma aja ndi akuti chifukwa ife zimene tinkamba zokuti akutana nama mafiga kwa IMF sindapita kwa IMF ife kuti imene muyika kamene fa muchula ngai ndio pereka chitsanzo palibe china chifukwa amene zimene ndi anthu okupira ntchito maikoti amene amapereka yes so chimodzimodzi proceed you can use that example chimodzimodzi kunguuza anokma tabwerani ku DRC unachoka mafuta awa mwanalandira mafuta ochepa mafuta ena adatsaka mapati ndakuuza kuti amene ankabwera ifuna ngasolandira ndiwo amene tidalandira adati tikhodetsere uku atanene ndiwo ngati sanena nkhaniyo ndi yayiwo ngati sanena chifukwa satayi akuti anatitumizira 1000 ndekoma mmene timalandira ife pamodzi tilandira 200 ndikuita na apostle face sinadzera kwa inuyochi ife tilandira 200 ina ayidodzera tsalanda ndinu mufotokoze ndinu munakhodetsera kuti 800 akangomanda kutchula kuti 8 iwe napitawo ili ndiwo ndiye kuti for now tiyang'ane kunokma basi anokma basi afotokoze mafuta anapita ngati ena adauza kuti matraki ena adzereke pali anena afotokoze ndiwo sanganene kuti idadzera kwa Kunkuyu ngati atanena kuti adzera kwa ine ndi boma lija libwera no kwa ndani kwa ine kuti mafuta aja adadzera kwa ndani kwa ine basi apo madzetengei kulandira mafuta iwe chifukwa chani basi pasavute ndipo zimene zichitika nthawi zonse boma lililonse tidzayamba kuphunzira zinthu zikumachitika tidzayamba kuona kuti 5 years idzayamba kuoneka ngati 5 days tidzadziwa kuti mawa lilipo koma kulekerera kukhala ngati mawa ulibe alipowa apanga zinthu zachibwana nanga atatchula kuti mumpanda malamulo adzigwira ntchito koma bola asangotchula futi afuna kutchula pakamwa pakale evidence basi pakale evidence ndimene tingapangire kuti mawa anthu adziliopa kupanda kutero mawa silidzoopsa. Munanena inuyo kuti National Executive Committee inakumana ya chipani chanu ife mmene tumvera zimveka ngati kuti mwagwirizana kuti mukhalabe ndi achakwera nzona zimene imachita Malawi Congress Party imagwiritsa ntchito malamulo nde adindo amasankhidwa kugwiritsa ntchito malamulo nde malamulo aja amafotokozeranso kuti munthu adzachoka pa udindo chifukwa chani nde ife tikungotsatira malamulo kuti mmene zachitika taluza chisankho koma malamulo achipanachi taluza tili mkati mwa ndime ya malamulo ndiye kuti tangoyika malamulo adzigwira ntchito chifukwa chakuti malamulo aja adakhala chete ponena kuti tidzatani mukadzaluza chisankho osadanene tidzatani mukadzaluza mwina kapena atakhala kuti afuna panga interpret mwa mtundu wina koma malamulo sadakambe kuti mukadzaluza chisankho ino adindo nonse amene munasankhidwa pa convention imene achitika musadapite ku chisankho ndiye kuti maudindo anu adzatha constitution yosinda iwerengepo peji imeneyo so chifukwa mwina musadabwere idanena constitution kuti adindo adzasankhidwa adzakhala pa mpando zaka zisanu zilizonse ndiye ifeyo tinapita adi convention chaka chapitachi kumene kuti anasankhidwa adindo kuwerengera zaka zisanu kuchokera 2024 dzukatha 2029 ndiye pakatipa sinanene constitution kuti mukasankhidwamo ndiye mkupeza kuti mwapita pa chisankho mwaluza ndiye kuti udindo wanu watha sidanene so achakwera he is still the legitimate leader wa Malawi Congress Party until 2029 National Executive Committee yonse ya Malawi Congress Party imasankha kuyambira president achiwiri wake ndi Mai Gotani Hara achiwiri ena ndi Mai Abidamia Secretary General da Richard Chimwendo achiwiri awamelo jabala Gerald Kazimibala uchizi mkandawiri Treasurer General John Paul nkumabwera mpaka kumusiku chinthu imeja chonse chidasankhidwa 2024 chilipo mpaka 2029 so aina amene akunena kuti achakwera sitikwafuna awuzitenga kuti sizoyankhula paka zora
sizoyankhula mwatena akunena akutewe sono nanga kumabweretsanso muchimene akunjenena ndi mafunso mwini wachitenga akumabweretsanso makotsi ochokera mu constitution momwepo kuti chani kuti akagwa basi zathera pomwepo muna mudakandiwerengera imeneyo inenso sindaone ineso sinda koma akumanena ena amene akumanena ndi ajadala aphungu ndi kukasungu kunena kumeneko nkumene aliyesa akhozonena pano lino yosakufunani koma ino simuli contract ya anena zoti sindikufunani amene ajamene amayankhulira ine sandisangalatsa koma inuyo chimene mmakhala mwakhala kunyumba mmapukuta contract yanu koma yang'ano yakuti ayimze chachikulu nchani amene akuyankhula nchimene chili papepala pano chimene chili m'malamulo koma ukhala m'malamulo sizikuletsa anthu akhoza kuyankhula chimene akufuna kuteko anthu akhoza kuyankhula ndiye democracy ife yawo situwafuna ndiye zikafika poti kusafuna kuja kulimpolowera m'malamulo ndi kuti amangopanga evoke that lamulo mogwirizana ndi lamulo lakuti limene limanena kuti mtsogoleri akadzaluza chisankho asadzapezekenso ali mtsogoleri ku chipani kaya ndiwe director koma ukaluza chisankho usadzapezekenso ali director mogwirizana ndi malamulo limene popeza kuti mwaluza chisankho tikuti tsopano tipite ku masankho a convention ofulumira mojeri manene pali malamulo munthu asapite ukafunsa ntchito ya OMP adakagwira ntchito mboma ndiye wina ngati anakagwira ntchito anakapeza OMP akugwirabe ntchito mboma ndiye kuti anthu amadzati mogwirizana ndi malamulo amene amati musakatenge nomination mutakagwira ntchito mboma ife Malawi Electoral Commission takukanizani kuti simuyima nawo chifukwa tili ndi umboni wokuti mutakagwira ntchito mboma sona apa chimodzimodzi mogwirizana ndi malamulo. So what about those amene akunena 2029 kwatalika because masankho ali 2030 masankho ali 2030 so 2029 sitingayambe zosakasaka candidate kodi kapena mwina funso nkhale unena kuti a president a former president Chakwera amene ndi a president Malawi Congress Party pano malamulo akwalolanso kudzayimira 2030 malamulo achipani chimapanga ndi chipani. No, yes or no? Yes or no? Nde mutakuzira. Ndibwerezenso funso. Mwanipa funso? Funso ndalimva. Ndimina ndibwerezenso. Musaburi. Musaburi kubwereza. Okay. Ine ndikuuze ni lamulo. No, ndimafuna kuti mundiyankhe yes or no. Ndikupatse ni lamulo. Ndege na kumufotokozere. Yes or no sindibiyankha. Chifukwa chakuti a president Chakwera is he eligible to stand again using the Malawi Congress Party in 2030? The Malawi Congress yes or no? The Malawi Congress Party constitution imanena kuti president adzakhala kumateremu awiri. Amakhala teremu yoyamba nde amakhala teremunso yachiwiri ngati anthu amusankha koma tidasintha malamulo kunena zakuti ali muteremu yake yachiwiri ngati president kuchipani nkupeza kuti wapambana nkukhala president wa dziko popeza kuti ku dzikoko kumaloledwa asokhala teremu ina yachiwiri ndiyo tidzamulola kuti akhoza kuyimanso ku convention nkuti apeze teremu ina imene ikamuthandizira kukhala ngati president wa dziko koma adakali president wa chipani ndi zimenezo tinazichita. Teremu yoyamba anakhala sanapambane chisankho teremu yachiwiri anapambana nakhala president ali muteremu yachiwiri kuchipani ndipo panga apply lamulo limene lija lidawaloleza kupitanso convention nakakhalanso president wa chipani nkhale kuti panopo sadapambane upresident wa dziko. Interpretation yokuti zikatero kuti anali president wa chipani monga mogwezera malamulo koma upresident wa dziko sadawine teremu yachiwiri iyo sadaiwine zikatero ndi matani muli silent mu constitution much. So he has done 2 terms. 3. Or he has done 3. Yes. This is the 3rd term. Oh, this is the 3rd term. Yes. Okay. So akhoza kuyima 2030 nakuti kuli silence inu muzimvetsa bwanji? Tunomvetsa kumene kumoja kuli directorate ya legal affairs. Awubiri simulayenjere bwino. Tukupazala mu. Kuja kuti inuyo. No. Yes. Muntu wayima 3 terms. Yes. Ndio 2030 kuzokha 4th. Kudapite ku convention. Pa 3rd term. Fankale 3rd term iwambirira kulibe. O 3rd term kulibe. Okay. Malamulo 3rd term ndimene anakaipeza pa 2024. Ndimene anakaipeza chifukwa chakuti anali president wa dziko.
Okay. Ndi constitution yedanidwa bwino kuti koma muteremu yake yachiwiri imene ndiyomaliza ku chipaniwo. Yeah. Ngati muteremu imene pamene wakapezeka kuti nanga sitimati amene asankhidwe president ku chipani. Yeah. Ndi amene adzayimirira chipanicho pa chisankho cha president wa dziko. That's right. Ndi ngati anakapeza president muteremu yachiwiri ndikuti kudziko kuja kukwaloleza kufuna sotere mwina yachiwiri ya president koma ifuna amene amayimirira president wachipanichi ndi amene wasankhidwa pa convention. Yeah. Paine okhala ndondomeko yopanga regularize pamenepo kuti ameneyo asankhidwenso apeze mandate ino chokera kuchipani. Okay. Chipani sitingayimitse munthu pa chisankho cha dziko amene sali president wa chipani. Okay. Ndi zimene zinachitika mogwirizana mamo pomaganizira kuti muteremu yachiwiri akapambananso muteremu yachitatu akapambanawo kunkupeza teremu yachiwiri ya president. Okay. Ngati teremu iyo kuti matanthauza kuti uyuyu adzakapezeni teremu yachiwiri ya president pokapoka mpaka adzayipeze pamene adzapezeke kuti wasiya president. Yeah. Ngati zili choncho ndilamulo makidwa interpret mwantunduwe. Okay. So interpretation imene ine sindingakhale nayo. Okay. What about those? Ndinakufunsani funsani. What about those amene akunena kuti sitingapite ku convention 2029 kukasankha mtsogoleri. It will be too late for 2030. Hayi umene kuti ndufulu menali na. Yeah. Kuti wene mtakhala kuti ndikuona so choncho ndikhozo ninaso chimodzimodzi. Okay. Ndufulu menali yesa khozo alisa khozo dzuka kuti ano uyu sitikufuna uyo sitikufuna uyo sitikufuna koma tsopano zonsezi chokuyankhula zonsezo chifukwa khali kwambira day 1. Yeah. After kusankhana kuti amatuka ena kuti uyu sindikufuna. Okay. From tsiku lomwelichi. Okay. Koma tsono kuti tidzingotengera kuti wakuti watero kuti sitikonza nkhani tiyang'ane malamulo ndi alisa ngosakatula malamulo mogwirizana ndi lamulo ili tikuti tipange zinthu motere koma ziyadanda kuti tikupanga tapeza konzata ndi amene atiunikire zimenezi ataunikira konzata ndi uja modekha bwinobwino mopanda kutenga mbali nkunena zoti koma ifeyo ma recommendations athu tikuti kuyenda chitsogolo bwanji mutapanga izi kayani napo mutapanga chisankho chofulumira ngati chachivomereza kuti achipangadi mu spirit yabwino lero ngati nyumba tidzakupanaso kuti pali tuma recommendations awo. Tichite break pang'ono tibweranso posachedwapa ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi program ya Times Exclusive ndi the Honorable Moses Kunkuyu MP amene ndi MC Whip ku nyumba ya malamulo komanso ndi mkulu okopa wanthu ku chipani cha Malawi Congress iwo wanso ndi phungu wa nyumba ya malamulo kudedza. Nine Brian Banda tichite break akutipatsira ndi Rainbow Paints tikabwerera tindi zambiri zokamba ndi kalonga shawa musatalikire tibweranso posachedwapa. Wow, I think Cape Beach looks amazing on the door. The electric blue calls it for me. Come on, look at the tango, candy pink, then orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mukuonera program ya the Times Exclusive pano pa kanema wa Times ndi Moses Kunkuyu tikuyamikeni kuti mabwera. Ndiko. Kunelinso manong'onong'o kuti za leader of opposition iya ifa chichola sitikwafuna tisankha wathu kumeneko mpaka kuti munakumana. Can you brief our viewers kuti zidayenda bwanji kodi? Malamulo aku parliament. Yeah. Ajitimati tiambire kuti malamulo adziko constitution imafotokozera kuti nyumba moja muli mbali ziwiri, mbali yotsutsa ndi mbali ya boma. Ndi mbali ya boma yakumakhala utsogoleri wake, mbali yotsutsayi ndi kuti kudzakhalanso utsogoleri makamaka pa chipani chimene chachikulu kwambiri chapeza ma MP ambiri. Mbali imeneyo chidzasankha mmodzi wa iwo kukhala mtsogoleri wa zipani zotsutsa mnyumba moja. Ndi ma standing orders amafotokozanso chimodzimodzi.
nde ife ngati chipani chimene mchachikulu kumbali yotsutsayo ndi kuti nkhani yokhala ndi mtsogoleri wa zipani zotsutsa mnyumbamo inagwerano kwa ifeyo. Ndefe tinakumana ndi a president ngati ma MP amene ali nyumbamo podziwa kuti amene ali mtsogoleri amene akhala mtsogoleri wa zipani zotsutsa bwezi ali president Lazarus Chakwera adakhala president Lazarus Chakwera alimo nyumba ya Malawi koma ifurisa imene awo pa chisankho cha uphungu ndoti nyumba moja sakhalamo. So what is actually happening chokuti amene akupita amene omwe akuyimirira a president Chakwera aja malo motumikira zimene zija ndeti sankhe modern popeza kuti ma standing orders amagwiritsa ndithu ntchito word yakuti elect. Nde tidakumana na president tinali nkhani ziwiri, nkhani za maspika komanso nkhani ya leader of opposition panegi yomweja aya basoni sovano ya ma MP. Nde tidamvana adafunsa iwo titani tisankhe modern de ate tisankhe za maspika basi nkuyamba speaker la oyamba candidate timbi kandani akuyima auje ndauje remember nkaima onapo samuka wale ndonapo Peter Dimba tidapanga madongosolo athu amavotedwe tidavota oyima ali yese nkubwera monitor wake kuvota kuwerenga apambana ndi awa ena opanga congratulate nzawo akatiyimirira ndamenewa pachiwiripa chimodzimodzi achabwera nali pomwepo. Kenako leader of opposition tiyambepo mavoti ndikudayimirira wanthu. A president timaganiza kuti bwanji nkhani imeneyo titanazo tikasankhidwe kake timveko ma nominations timve nomination yochokera kwa inuyo munimvetsetsa timve nomination ngasi posankha paja mapanga ma nomination ayi ife tuganiza wakuti tsono tapereka mpata timve nomination imene mutipatse ndi nomination jakaipereka zili kwa ifeso kupereka nomination ina kuti nkonazo taperekaso nomination ite ndikakumane tikatani tikavote koma ngati nonse mungavomerezane ndi nomination imeneyoyo imene aperekayo ndiye kuti usefe tiyendera pamenepo kuti munthu uja wavoteredwa unopposed. Ndi mmene inaperekedwera statement iyo inaliyo kuti tikupereka ndipo tikukhulupirira kuti munthu amene angamupange nominate timuvotera unopposed. Amene angapangidwe nominate ndi a president. Kunali kuwapatsa mpata opanga nominate for election as a leader of the opposition. Ndiyo kumba chifukwa tinali mu spirit yokuti amene mumpange nominate iyo timulandira ngati wavoteredwa unopposed. Chinavuta nchani kuvota kuna kasuma ambele pa nomination. It starts with nomination. So now sida mpata apange nominate. And we couldn't ambush him kuti pangani pompano nominate nchifukwa tsinda pange vote tsiku lomwera. Nchifukwa sidalengezedwe the same day ngapedalengezera za maspika. Kenako parliament yukakumana mpinde zino zamfika kuti uthenga wapita kuti ndazo kuti amene akhale leader ndakuti ena akhala pakuti ena akhala pakuti zimenezo muonena zoona kuti padamvekadi kukhangati kuti kumudza kumeneko tidaona kuti kuthe anthu tonse tendikumane ndi nakakumanadi ngati maphungu onse kokasi athu nkufotokozerana kuti nkhani tidayipereka dzina lidabwera ndipo dzinalo ndili koma anthu nkhawa inali kuti timayembekezera kuti muchadapangira muja tipitanso nkukatiuza kuti dzina lija ndili ndapanga nominate uyu koma chifukwa tidangopita dzina lija nkupitirira ku parliament ndakadata tipeze mwambo titiuzidwe. Ndi titauzidwa basi zidata asekretary general analipo a first deputy president analipo popeza nawonso ndi ma MP koma nomwe adapanga nawo ndimete papita parliament zonse zili tayali. A Gerard Kazembe adatulutsa kalata kuti ife tisankha wathu pachiweru izi aizi ponena zachitcholazo chifukwa tofunsa kuti zidayenda aja sana tchule kuti tikuti izi ayi ngasi nthawi imene amanena kuti tiukasankha wathu pachiweru nkuti achitchola ali mu office ayi kusankha atapatsidwa msokali maki zimene zitsono za ku office ya speaker amene amapereka zimene zija ku office ya nyumba ya Malawi ngati iwo anaona kuti meta nditi communication it's sufficient kuti tsono timpatse munthu izoyenereza iwo alibe vote zokuti ife za kuchipani kuti tikapanga zina iwo sizwa so padali kukwebana
ndani no kuchipaniko alipo ena amene sadafune kuti achichola akhale ayi usafuna kuja kwanomo you can confirm zanomo zimene ngasada yankula anthu ngasama yankula ngani ndusama yankula okay so kuyankula zimene zija kwanomo anthu mu democracy amatha kumasuka nezolawo sindiwafuna ndifuna kuti akuti ena so amatchula inuyo kuti bola akadasankha akalonga chawo ayena achula ntangapa machula ine ndali mpaka inuyo machula I can tell you kuti kumapeto kuja tsalapo there was myself, there was honorable Peter Dimba mayina amene wankabwera okay inu maufuna leader of opposition not kufuna kuti timapita kumagogoda makomo osati ufuna kupita magogoda makomo no solanga lakuti leader of opposition inu ya Moses Kunkuyu maufuna tunena zakuti ineyo chimene ndachifuna ine nkupita kugogoda makomo chinali UMP ukachifuna chinthu umapita kumakati bwanji mundivote chimene chikuchifuna koma chimene anthu ataona kuti mu yakafosolisi lakufuna aloto ananga ine za UMP zafika masomo ndikupatsani chitsanzo no inu ndiyankheni kodi leader of opposition ukachifuna umakachisaka koma chikapatsidwa kwa iwe umaganizo chilandira pano chikana zimene zopanga decision chikabwera koma choti kuchifuna umakasaka tsoneni sindakasakapo leader of opposition achicholada akasaka sindikudziwa achicholada akasaka sindikudziwa okay ine ndikamba zakuti mwandifunsa ndi maufuna ndikamba kuti ukachifuna umakasaka ine kadachifuna nkadakasaka koma sindakasake okay akada kubatsani akada ku mina chabwera adalozera achichola kuti aloza inu mukada kala muli mu office nenga osedukhala nenga ineyo ndikatumidwa ndimalandira chimene ndatumidwa okay komanso ine ndimakhulupirira kuti mulungu amapereka pa nthawi yake ndipo ndidaphunzira kusunga bwino kwambiri ma ambitions okay kumadziwa kuti ndili apa ndisamalire pamene ndilipa chifukwa kadzatu yamboponya mwendo wina pena ukhoza kutang'adza nkuononga apa kutang'adza nkuononga apa mulungu akuyika apa tapanga zapamene popo ndipo panga kukhala pabwino kwambiri kuti nkhale kuti amachoka udzilakalaka utakhala pomwepo chifukwa pakometsa bwino anthu amene akuzungulira adzimva kukoma kuti uli apa unapanga izi ndipo ukatupite pena adziukankha kuti uyu atapitadi pena koma apa anatikonzera bwino that's leadership so leadership osemakakamiza achichola do you think he's the right person for this role? It doesn't have to be about thinking. Leaders can be made. Ndikhala anthu atakhala kuti pena pake saukondwa zinthu zina koma zimakhala kuti udzete ukhale waiweyo kuti udziona kuti ndisamve anthu akamandipanga zoti ndikhale mtsogoleri wabwino. I say that again. Malidala amatha kupangidwa. Leaders are born, leaders can be made. Ena amatha kubadwa chibadwidwe chawo awanda atsogoleri. Koma pena utsogoleri wake ngokuti umafunanso kumakonzera. Ndi zimene munthu ina aliyense there is room kuti ukhoza umapangidwa pane bit into shape to be a better leader. Achichola ali good lead. Obadwa natural leader kapena ochita pane bit. Chifukwa choti munanena kuyambirira paja kunena zokuti dzina langa linkatchulidwa sindingafune kuti ndikhale pano nkupanga analyze the leadership type of Honorable Chichola. Koma ikhoza kukuwuzani kuti ndi munthu amene ife ngati chipani tigwira naye ntchito kuti wakhala pene paja wipi wawo ndiye kuti ndine yes koma ndakuwuzani kale munthu sangakhale perfect aliyense ali mwake moponya aliyense ali mwake moponya kaya ndi mapresident machani koma udzete ukhale waiweyo kuti anthu akamakuwuza kuti apa bwanji tirate iwe nkumati ayi ndimadziwa zonse uone mawa sukhala mtsogoleri udikire mawa ngati mene zidachitikira ndachakwera ayi sindikupangana nangasakha amauza kunena kuti apa mukonze apa mukonze ndesamakonza ayi zimene sindiyankhira ayi mene muyankhira nangasimukamba tukamba zachoti mukuti anthu amawauza ine zokuti anthu amawauza chimene iwo sanachite sindikuchidziwa anthu ananena zambirimbiri zoti chani kuti nduna zanu zisizigwira bwino ntchito sonanga kusagwira bwino ntchito it's subjective it's subjective kuti mayamba kuti nazo kuti kusagwira bwino ntchito mkutani mayamba analysis adabwera pa TV pano a president Chabwera adabwera pa TV pano ndagwira anyamata ina sagwira ntchito bwino anagwirisa ntchito chisanzo chakunokuma ndikangowina pachiwiri ndi achotsa chimene china chiganizo chabwino
inuyo mene sindi vanopanga analyze mtsogoleri mzika no sikugamba za the qualities of a good leader hayi koma tsopano nanga si inkhani yuchokera ali kwache cho hayi tsono mukudziwa mwanena kuti pala atsogoleri tadikira musandidule chabwera pala atsogoleri awiri ena amabadwa ndi utsogoleri ena umachita panel beat mawu achokera kwa iyi yes ndiye ochita panel beat iyo ukamuuza kuti apa takonzani ikusamba amauluza utsokusema mwanena zimene yes ndene ndikupatsani chitsanzo kuti a president chakwera adabwera pano pa TV pano ndachimva litsanzo machimva okay tsopano ndimafuna nene chonchi poyamba paja mwakumbukira takamba za president chakwera ndi zimene anthu ena akunena zokhudzana ndi kuti kodi apitilire kapena ayi tsono mwakambanso za honorable Chichola ndi zimene zinalipo ngati mavuto pakatipa zimene ndakanira kuti ndipange analyze utsogoleri wawo chifukwa chakuti zilibweretsa peji imeneyi chakuti kodi ndi mtsogoleri otani ndi zimene zimachitika pa sabata yapitayi chimodzimodzi we have the name of Dr. Chakwera limene mwalitchulira kuyambirira kuti if I go into analyzing zimene anachita zikhala ngati kuti tsonga lifunda kugwiritsa ntchito zimenezo kuti zitiyankhire funso lakoyamba kuja kuti should we go on with Dr. Chakwera kapena ayi sindifuna upita into simufuna why ndafotokozera chifukwa zimene ndingayankhule pano chioneka kuti either ndikupanga prop dzina limenelo kapena ndikukhanga ndikufuna kuononga dzina limenelo koma chimene ndingakuwuze ni chakuti Dr. Lazarus Chakwera ntchito zawo zimene mwaziona inu mutenge ntchito zimene mwaziona musatenge zimene tikuganiza kuti inu muganiza bwanji kuti titakamba zoti konze misewu anakonza misewu titakamba zoti yambitse ulima wa mega farm anapanga ma mega farm titapanga zoti ukhale nifi dzikongo za alimi zipangizo anapanga zimenezo titatamange nyumba za apolisi anamanga zimenezo titatayambirenso umanga njanji inayambika njanjija tikambe zimene iwo anapanga ine ndiyankhula pa zimenezo kumusati zimene ndikuganiza chiganizo chakuti nchabwino chifukwa zosenenera pazi ndikumuvomereza chinali chiganizo chabwino kamanga nyumba za apolisi chinali chiganizo chabwino kuyambitsa nifi chinali chiganizo chabwino kuti tipange misewu imene tinamanga ichi chinali chiganizo chabwino kumanga kuyunima with that kind of infrastructure maskulu aja ziganizo zabwino nkhani ya kugwa kwa ndege yabukanso mparliament sabata imene aphungu akunena kuti pachitike fresh inquiry mpaka minister of justice wayankhiranso nkhaniyo ku parliament komweko si kutha nkhaniyi inu ngati aboma amene linalipo nthawi imene ndege ya a vice president ndi anthu ena idagwa mukuti bwanji pa zimenezi ndaitsatira nkhaniyo ndinaona mupepala padzana mutatuluka nkhani ya nduna justice akuvomereza kuti akuyang'ananso ripoti komanso anafunsidwa a president apano ngati ali ndi ganizo lofuna kuunikanso nkhani imeneyi ndi anayankha kuti ndikasankha nduna za malamulo nkhani idzachokera pamenepo kuti tipitilire nayo kapena ayi ndipo yankhulanso anduna aja atsimikizira kuti maripoti aja afika ku ofisi kwawo akawawerengawerenga akuti aperekanso chichewa chawo kwa president kuti chokera pamenepo nkhani akhoza kuona kuti iyende mwa mtundu wanji koma mukandifunsa ine ndiyankhula ngati munthu kunena kuti pamene abale wanu achoka pakati panu munjira imene simukukhutira nzofotokozera misozi sikata misonzi simata ndinamvetserera amene ayankhulira olemekezeka ena parliament muja kuti zikuonetsa kuti nawonso akupanga echo ma voices akubanja oonetsa kuti misonzi singakate sikali limija that was last year dzaka ziwiri sidzinathe olotakhala kuti ndi imfa normal misozi yonkhala sinakatebe ndi anthu amakhala kuti akufuna mayankho aja mukakatenga sing'anga kuti adzafufuze chimene chachititsa kuti wina wake achite misala modzi koma inu nkumaganiza kuti akatenga sing'angawa ndi amene sulumaganizira kuti mwina apengetsa nawo munthu chimakhala chinthu chabwino kuti mukatenge sing'anga wina ndipo ngati anthu akuona kuti sing'anga wina sakukatengedwa chifukwa amene tiwaganizirawa ndi amene ali nkuthekera kotenga sing'anga amadikirira kuti akadzachoka tsiku lina kapena tikadzapeza ndalama zopezera sing'anga wina ife tidzakapeza sing'anga wina ndi chinthu chimene akuyembekezera Malawi chimene akhoza kuyembekezera chakuti sipaja timati awa mwina sadapange ripoti yabwino
kapena sanapange inquiry yabwino amagwiritsa ntchito machinery ya boma to conduct that inquiry nanga si boma londeli si machinery iliponso kutile kuboma ili lili ndi ntchito osakhala yongomayankhula kapena kumakuwa parliament ayi lili ndi ntchito imene akunena minister of justice ija aunikire maripoti akaoneka maripoti kuno pena pake sakupaona bwino paufunika ndi inquiry yanyuwani apange order inquiry yanyuwani afufuze nkutheka kuti ukadaulo mona agwiritse ntchito poyamba mwina pena unaponya afufuze ndipo akamafufuza aganizire zonse zimene anthu alira kumangezo ayi pakuti ripoti inaperewera pakuti inaperewera alowe monsemo afufuze zimenezo afufuze zonsezo akamazapereka ripoti inzakhalira kubanja adzati tachilandira dziko lidzati tachilandira ineyo ndikuuze as a person if I manager ine ndine munthu mmodzi amene ndimakhudzika naye nkhala anthu atapanda uvomera chimenechi I was the last minister to work with SKC in South Korea munthu amene adagwira naye chanza nkubutsa nzika kuti ndikupita ndidzera ku Dubai ndikafika South Africa tikakumana ku Malawi nalineyo zimene akulu amene aja ineyo mene ndimandziwira mkulu amene I can tell you that man anthu ena sadamudziwe nkhale nayo kuti musamandziwa munthu amene uja that man with me I have pictures zimene akundonetsa nayo mu phone mulungu mboni ena amene amayankhula kwambiri sadamukonde mkulu amene uja anandonetsa mu phone ndipo anthu ena akadzafuna kuti nditusane nawo ndidzawuza tulutsani phone yanu tsiku lakuti SKC anakulemberani message yoti chani anakudzudzulani kuti chani anthu amene alipo so ineyo ndine munthu ofunitsitsa kwambiri itapangika fresh nthawi imene imabandeke inu nkuti mutabwera kuchokera ku South Korea ineyo nkunditabwera ine nditabwera koma iwo aja adafika ngati ine ndafika ngati lero iwo adafika mawa ake atafika nkuti pana pa Monday perikhozo mayankhulana kuti itaenda motani tidziona zokapereka report mpene machitika ngozi imeneji that's when the accident was happening. Do you think anthu amene akunena kuti tionenso and I'm asking this question with a lot of caution chifukwa ngozija mwanena kale kuti anthu sadaiwale of course but I have to ask of course amene akunena kuti tiunikenso akulakwitsa sakulakwitsa ulo pang'ono chifukwa ngati anthu mulibe chobisa mmudzi mukamabwera kuti anamulondola asing'anga fiti zibe zimathawa mmudzi mukamabwera anamulondola kuti adzalondola udzasaka fiti zimathawa ndi fiti koma ngati mmudzi mukubwera namulondola iwe yosiwe fiti mumakhala gulu lotsatira namulondola kumaombera m'manja kafufuze koma ngati uli fit inu muli baliti umathawa you mean me as a person mutakhala muti kuti awubwera udzasaka fit nena panozi kuti ineyo ndikhala mbali yona zoti dzasakeni osati othawa why nanga sibali nkhani ya black box and you and me we have discussed koma ikumabwerabe tsopano mukudziwa ndikuuze ndi chimene mudzaona amene amabweretsa nkhani zimene zija pena mwinaso inu simunathandize inuyo azini olemba nkhani ndikuuze ndi chimene chilero ndipo ndikuchallengeni lero anthu amene amanena zimene zija amachokera pa ma interview amene tidapanga ndi olemba nkhani funso lili nkabwera nkati kodi ndege ankati chocho kuti inali ndi transponder anafunsa funso limeneli ndola nkhani wina Kasim Aube then namufunsa kuti transponder ndi chani adandiyankha kuti sindikudziwa then ndayankha kuti inanga ine ndikuyankhani chinthu pende sakuchidziwa sindikuyankhani ena adafunsa kuti kodi ndege akuti black box ili kuti then ndayankha kuti malinga ndi aini yake andegeyi akunena kuti ndege iliyonse imakhala ndi ma standard features imakhala ndi zinthu zimene izizi mu ndege iliyonse zimakhalamo koma kodi ngati black box ili standard feature ndi kuti iyenera kukhalapo koma ngati black box sili standard feature ati yake ndiyo ma interview amene wawa ndikufuna ndikupempheni today till now you can do me a favor till now muli nawo chonde ndikupempheni ndikupempha izi pa Malawi pa television kwa Malawi 23 million a brand banda
inuyo ndi anthu onse amene amapanga attend those interviews za nthawi imene kuyambira pa 10th June tinazo zimene zijazo I will pay for them to be aired. Ndilipira kuti zipangidwe air mpaka napene padafunsidwa mafunso amene palibe inu pamene munanena kuti black box taipeza ndikuti inuyo ndikufunsa inuyo zimenezo ndikuti simuzipeza ndikuti nayo ndina koma nangasanthu amanena kuti Moses Kunkuyu adanena kuti black box tinayo ndendale zimenezozo koma palibe interview imene napanga ine yopanda makamera ndipo makamera osakhala IMBC when I information anu ayi amene mukajambula ndi sana that content that footage is yours komanso zili mu digital panopo zilipo pena paliponse tatenga ndi zimene zija will pay for them. So my question is yes. We have been on this issue many times and I think we have and anthu ena amene mwina mitumwa osimugwira bwino oti ndiwolemekezeka mayina awo amazigwiritsanso ntchito zimenezo but funso langa lakuti inuyo nthawi imene simunakambepo za black box zimene ndayankhulira ndi zimene ndayankhula zoti taipeza taso kamwe yake ine ndikuti kasakeni wakumwamba mulungu wanga kasakeni mukasaka simuchipanga air for free I will pay. Mundipatse inuyo invoice yanu yamene mmachajira kupanga air interview seja ineyo ndikulipirani kamenanga ndilipire ku parliament kuja mwezi uno ndipanga honor that invoice mupange air that item mufunsane inuyo nangatina alule mabwera banje kuti nkhani imene ikangotuluka Kunkuyu tutuluse black box nali mnenero wa boma ine tundakumana ndi ma arrows ambiri sindimadandaula zimene ine ndakumana ndi ma arrows ambiri I don't even worry koma chimene manena chokuti mulungudu amaulula zoona andi palibe amene angapambane chifukwa wadesa dzina langa ndi zinthu zabodza atata ndipake zinthu zoona I'll be like chauta langani chifanda panga zoyipazo koma chimene sindapange ndipo simuzandipeza ndunjenjepera never inaso imene kumabwera ndiya malemu Witika boma lachoka I'm glad mpatseni mtamfunsaniso nikachiwiri I'm glad Kunkuyu ndipo ndithokoze kwambiri kuti mwina somanena imeneyi again nkhani yovuta kwambiri padatayika mnyamata amene uja munjira yosakhala bwino akubanja mayankho alibe sadafotokozeredwe mogwirika bwino idapita nkhani ija amene amapita nayo akayaza malamulo kufufuza adapezeka wina wofufuza yakufunsidwa kuti ukuona ngati unagwira ntchito yolondola pakafukufuku uyu iye nkufika poyankha kuti ayi ndikuona kuti sindagwira ntchito yolondola ndikuona ngati patsalira awo amene alipo mboma lero ali ndi udindo osakhala omangotulutsa misonzi yakubanja kuja kuti wakubanja akamaona kuti akungonena kuti ayayi ukayima wina nkumakutonza kumakutchula zimene zija akubanja ajamati chonde tikudalirani kuti inu yomwe tatonetsa kanthu tagwirani ntchito yanu because ngati china chake inuyo ena mukuti sadachipange bwino inu nkubwera nkumango yankhula ndikupatseni chitsanzo mmawerenga Bible mukumbuka amene ali nkhani ya Davide ndi Goliath kuti Sauli wasauka kuti tikuzunzika ife ana ife Israeli ya Filistia ndi Davide nkubwera akuti ine tumene ngambira dzinkhanira ndi ijene ndi zimbango ndi zina zoterozo uyu ndikhozo kamopa ndi muganiza kupita kuchigwa kuja Davide nkukangoyima nkuyamba kwanenera aja ayi inu mudalephera kupha Goliath inu mudalephera kuti Sauli ali apa ati Davide munabwera kuti mudzatani mudzapha Goliath tatembenukiranuwo muphe Goliath osakhala zoti mudzibuza ife zimenezo what is needed now kuti atonthoze wanthu nkubwera ngati akuona kuti Moses iweyo tikuganizira izi bwanji kubwera kudzatenga ine bwanji kubwera take me for questioning ine I can tell you sinafunsidwepo zonse mumayankhula zonse zimayankhulidwa sinafunsidwepo because they know ngakhala atantenga mzima amene ankatchuta uja ine mwina angangululozera nkhope yanga ifuni mina amidona pakanema simukumziwa uwanga kumwamba sindingamuloze ora atabwera apa she can't even say what I need what's up in the morning olo kamodzi never ndichifake ndi manena ine yokuti pano manena zoti ayawo ali mboma mwina akhonza obisala pano sitili mboma pano sitili mboma ndimakhala kulilongwe ndi ku Blantyre sindili mboma ine ngati ineyo akufuna kuti atatenga ine akafunse
akafunse mafunso ndipo akana accept kuti adzeka ndifunsa atandisunga penanga ndisungepo I don't care. Koma kumwamba kudzayankhula kuti zoona ndiziwe chimene ndipatsa nkhawa nchakuti as they are doing this opanga choyipa uja akuzemba kutantunda akuzemba kutantunda ine ndafikirapo kuti kwakubanja kwayankhula kuti ineyo ndilipo ngati pali chimene tingapange chotithandizire kuti zinthu izizende mwina mokuti chilungamo chidziwike just know ndikupemphera nanu basi kumwambako mulungu alipo tsiku lina adzavula wanthu. I'm telling you this mugire chimene tsiku lina mulungu alipo tonzo limene limachitika anthu amatukwana inu simuwerenga Bible achimwene kunali mkosana uyu adatukwana kwambiri mamuti ndana adatukwana David kwambiri uyu I've just forgotten his name koma atatukwana akuti ankafusa tsopano Abishai ankafusa kuti akulino utukwana kumeneko bwanje ndithane naye bwanje amene kumafusa David akuti ayi nkutheka kuti kutukwana kumene atukwanawo nkumene kupangitsa kuti mulungu mwina amayankha msanga naye madana amene akutukwanidwa ine ndimavomera tukwana kumene kuje foni kutheka kuti mulungu apanga chinthu china ifonda amadalo kwa ine so I don't care. So nkhani za ndege Blackbox nkhani za Witika mzimu wao upitilire kuusa mundendere you are open about it. Of course simuli mboma utalira ndipo panopo pamene tisali mboma lepa bwino kuti wina asapezeke akumayankhula zongo yankhula zapaka mene anthu akuyembekezera nchokuti inu mukuti kaya mukutchula ndani mukutchula anthu angati kaya mwina mukutchulapo ine akuti ndimakhala kuti bwerani dzatengeni ine kuti anthu akubanja aja anenezo kuti chilungamo mwina mukachipeza komanso mukanditenga musanditenga chifukwa ena akanalemba pa Facebook dzibwerani mukudziwa zokuti muli nayo nkhani yokwanira ifenenso ndalama zaulere ndimazifuna inenso ndalama zaulere kuzokwasumira kuti andipange zinthu zomwe ndipanga inu simungasumi anthu atakupangani zinthu zachipange musadapange chinthu malamulo amapereka so azipanga zinthu akumadziwa kuti apapa akalamulanso kuti mupatseni munthu umupatsaso basi timalize ndi anyamata adzikwanje amene akuganiziridwa kuti amachita zipolowe kulilongwe atengedwa ndi apolisi inu ndi Jessica Bwira munapita kukaona ena amanena kuti kutudziwe mwino wakalo mgende kaluni akauza ambuye yake ambuye yake anthu andinu ndi akabwira tisankhe motero tisankhe motero matupanye matwandinu mwina funso imene mwana ngati kuti tisaliyankhe motero likhale imene lolo kuti ayi koma pajapo kuti ayineke anthu wandinu tikhonza kukhala mogwedera pang'ono chifukwa chakuti anthu aja ali ndi mabanja amene ndi ayini yakewo ali ndi azinzawo amene akhoza kuvomera ndi ayini yakewo mwina enawo akhoza kukhala kuti ndakuchipani amene ali ndi ayini yake kuti ndakuchipaniko koma kunena zokuti kutuma ndinezo tayi munapita kuti zimveke bwanji ine kupita kumene kuja ndikuuzeni izi ndipo ndikuyankhula moopa mulungu pakulu paja anyamata aja alipo ndi 15 anyamata amene aja ine mwina ndakumana nawo panjira ina aja sindingaloze sanayambe apangapo interact ndi ine koma pene paja pali anyamata ena awiri amenewo ineyo ndimadziwa ndimadziwa personally kuwadziwa kwake nkokuti mmodzi mwa anyamata amenewo ineyo adachitapo pempherera ine nzeka yangu kuti amutenga kuti akumimba mulandu koma anyamata ameneyo tiwamuti dala anachitapo pempherera ineyo ndavutika kundiyimbira phone ineyo ndaona zakuti koma ndikupemphera nanu ndikufunirani zabwino ineyo mmene achitira anthu mmene akhalira chete dala nkhani yake inaliti wayimbira ineyo phone zinthu zina zidandivuta zidakuvuta nikuti moyo mumu amadwala so iyeyo adayima nani kundipatsa pemphero chimenecho atakhala kuti amuyimba mulandu wa mtundu wanji sindingalephera kupita nkuti nkamuone sindingalephera kuchita zimenezo wina wachiwiri tili ndi msungwana wina amene pano kuti dakhala ngati chibale koma zomangocheza zomwe pano ngati ndi mchemwali wanga adali naye pabwenzi
Okay. Munthu ya ubwezi umene uja ine ndadziona naye timachita mulamu. Yeah. Mu mulamu umene momo nkupeza dali mugulu limene lija. Sikana? Ayi. Nyamatayo. Okay. Sindakalephera kunena zokuti chifukwa chakuti wagwidwa ali akuimbidwa nkhani zotere ndenene kuti kaubalika aja kapita. Ayi. Ineyo chikhalidwe changa sichamtundu umenewo. Wanadakhala kuti munthu yoyambidwa mulandu wa mtundu wanje ine chibale ndi chipanga pali. Anyamataja simunakhale nawo pa meeting. Wakumwamba mboni yanga. Wakumwamba mboni yanga duna mazimene wakumwamba achotse ichukunda mu. Simuwadziwa. Ndikuti wakumwamba mboni yanga ndachulapa anyamatawe. Awiri namene mukati kuchulira nawe namene. Okay. Kupita kwanga kumene kuja. Ndalikuti dala alo. Uyuso alo. Hayi anthu yawa akadzatuluka adzandifunsa kuti imwene olikudzatowa suja ndakupempherera mutavutika sindakapanga zimene mtima wangu akakana. Sitingakambe zambiri poti zili ku court. Koma chimene chimachitika whether kandi amene wawa anyamata ake kandi ena chinali chinthu chabwino inuyo mukuona chiti chomaenda chikwanje zingafile zinthu zabwino simunayankhule bwanje zimene ziyazo no go back into your records munayankhula go back into your records kuti ya pitani marikulano I spoke in condemnation of that. The president spoke in condemnation of that. Komanso ni mwamphamvu sinuzire mwamphamvu mota mwamphamvu nkuti agwidwa anthu amene sadagwidwe. Yeah, zimenezo ndimuka wina ena amachita kwamenyana miwa apolisi alipompo MDF alipompo kodi zimene zizi zinthu zokuti zilibe malo mu democracy. Apolisiwa akhala kuchita zimenezi kwa nthawi yayitali tinene zimenezo ine ndamangidwa pa ataki apolisi nkumaona abire mayaya tsiku lankamangidwa ataki ine ndilipo ine ndathawira ukwinzi kuja limodzi ndiyo waje ndimakasamala amene aja ndine awa aujena anamiwa zimene zachitikazi taziona zochitika. We have seen anthu onse amene akhala kuchitidwa zipongwe zonsezo zilibe malo mu democracy ngakhale kutola khati boma lili m'manja mwa ndani ndi zopanda malo mu democracy. Tikamaziyeyeka zimene zija zizikhala kuti zochitika chifukwa kupanga lero ndi awo mawa zilone ziti chifukwa apanga lero ndi awo koma apolisi adzayime paokha kuima paokha kwa apolisi kumene kuja bwezi lero tumata achadawo chagali mutu yanga aja adagwidwa bwezi lero tumata achana menya abire mayaya aja adagwidwa bwezi lero tumata amene alipanga zipongwe zimenezi agwidwa bwezi tumonoto sewa akuimbidwa milandu zisamatengere kuti ati zidikire anzachoke ndalama akuti ziusonkhedwa zajana ndalama akuti ziusonkhedwa ku chipani zothandizira anyamatawa chifukwa ndifuza kuti anyamatawa simukwadziwa pamene ndalama akuti ziusonkhedwa ku chipani kwakuti akusonkhanitsa ndani ino simukudziwa zimene tsonanga simukuti akuti mudatozera akuti atasonkhanitsa ndalama ine ndifusa amene tumusonkhanitsa kama mudakalayi ine ndisonkhanitsa ndalama bwezi tumayankhene osati ino kumanda kuti anthu akusonkha ndalama kumeneko zothandizira anyamatawa tsona izo ndio mwangomva inoyo ino zoti simunasonkhe nawo ino ndio mwangomva simunasonkhe nawo tasonkha kwa ndani ausonkhanitsa yo ndani ausonkhanitsa ndalama yo ndani izo bade mwangomva zimenezi hayi samachitike zoba hayi tangomva kuti koma tizigwira pakuti akuti akapanga chakuti. So you want to tell us on a national TV kuti chipani chanu sichosonkha ndalama zothandizira anyamatawa chipani kuti isonkhe ndalama ndiye kuti thumba lake kwa treasury general chipani kayendetsedwa chipani chake timatolera ndalama munjira zosiyana ayi koma inu simunayenjere bwino simunayenjere bwino koma you take that one. Okay. You take that one. Alright. It's your call. Timatero kuti ndalama kuchipani kuja timasonkhanitsa kudzera munjira zosiyana kaya kwa kuti thandiza kaya kuchokera parliament amatipatsa ndalama zimafikira mwa treasury general. Ngati kwagwa mavuto ndiye mavuto amagwirizana ndi ndondomeko zathu kuti amene wavutika mwantundu kuti khozo muthandiza treasury general apangatirize ndalama nkuthandizira mbali zimenezo. It's a fair answer. Thank you. Pamene panso ndiyeti malizire pamenepa ndikufuna ndikuyamikeni kwambiri chifukwa chobwera nkhani zimene takamba ndi zosautsa kwambiri and I'm glad kuti you have managed to answer them with a lot of grace. Si nkhani zophweka imfa ya president nkhani zawitika zicha si nkhani zophweka and I needed to raise these questions. No, I'm glad you did. I'm glad you did. Zimene zozo as I said ndikulona tsiku limene zizakhala ndi closure ndimalona tisanafe zizakhala ndi closure mugwire mawu amenewo tisanafe there'll be a closure tisanafe ine ndi palibe amene adza ndikhudze ineyo ndisadachite choyipa kuti
andi panga hamu kupindula osate sizachitika zani aliyense opanga plan evil against me ndisadalako aya kuna sizachitika mawanu maliza ndameta ndomwe basi mawanu ndomaza ndamene basi opanga plan choipa kwa ineyo pamene nusula chiti ndisadalako sizateka not in this life. Honorable Kunkuyu, thank you very much for joining us. Pamene panso ndiye pamapeto a program yathu ya Times Exclusive madzulo ano pano pa kanema wa Times. Mdzulo buno tinali ndi olemekezeka bambo Moses Kunkuyu nduna yakale nduna yakale ya information koma tsopano ndi MCP whip komanso campaign director ku chipani cha Malawi Congress. Iwo ndi phungu wa nyumba ya Malamulonso. Ndine Brian Banda malo mwa ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre kukuyamikani pokhala nafe madzulo ano. Until next time, it's goodbye.